oleme aasta 2019 Jäpel ja nüüd lähme vaatame koos, mida teised siin teevad. Meil on siis täna ka superlahe võimalus töötubades käia. Näiteks esmaabi, koolikiusamine, sõltuvuse, tants ja muid palju superlahedaid töötubasid. Ja nüüd küsitleme mõndasid töötoa korraldajaid ning töötaas osalejaid. Minu töötoas sai teha jalgpalli. Me läksime sinna, panime tiimid kokku, valisime ära ja siis tegime jalgpalli, tegime 2 mängu. Päris hästi läks, vist oli 15-13 oli lõpuseis. Meie õppisime tantsu ja me õppisime erinevaid tantsuliigutusi ja siis ühte tantsu nagu selgeks. Ma õppisin seda, et hästi tagasihoidlikud inimesed võivad väga hästi jalgpalli mängida. See oli väga üllatav. Mina õppisin uut, et kui mina lähen rahvatantsu, siis ilmselt mul ei saa olema kerge, sellepärast, et mul läheb natuke ka aega, et nagu midagi selgeks saada. Ja, me tantsime Eesti 100 auks tehtud tantsu. See on selline ühistantsimise tants. Ja me teeme natuke lihtsustatud kava, et oleme sealt mõned kohad välja jätnud ja me kavatseme sellega esineda vabalaval. Nii et tulge meid kindlasti kõik vaatama. Me jagasime enda elusi. Tavaliselt me käime ka koolides rääkimas ja koolis on esimene asi, mida ma seal ütlen, et ma ei tulnud õpetama teid, aga ma tulin teid hoiatama ja ma usungi, et siin telgis täna me saime ka hoiatada noori, et kuhu viivad need valikud, mida me noores eas teeme, et me ei peaks hiljem kahetsema neid. Ma olin nädal aega tantsupeol ja see oli selline väga põnev ja võrratu aeg ja ma mõtlesin, et tantsimine on selline asi, mida tegelikult kõik suudavad teha ja tahtsin seda rõõmu siis jagada ka teistega. Töötoas me siis rohkem rääkisimegi sellest, mida me teeme Lootuse külas, kuidas me sinna jõudsime, jagasime enda tunnistusi ja üritasime võimalikult palju nagu inimesi kaasata ja viia nendeli rohkem seda, mis meil päriselt sees on, see valu, see kõik neid tundeid ja emotsioone just anda nagu üle. Nüüd me oleme Sõõklas, siin me Sõõme ja hommikusti on alati puder ja saab endale teha võileiba, lõunati on supp ja õhtul on praad. Kõik toit tehakse siin koha peal valmis ja kui me Vembu-Tembu turul kugume kindla summa, siis sipelgad peavad meie kõik nõud ära pesema. Kuidas teil söögi tegemine siiani läinud on? Siiamaani on päris hästi läinud, kõik on saanud söönud ja toit on serveeritud, meil on tublid sipelgad, kes ära teevad. Neid on 12. Nii et söök on alati hea olnud ja alati on valmis. Aga kui väga teile nõude pesemine meeldib? Mulle väga meeldib nõude pesemine, ma teatan turismitalus, kus ma pesen iga päev nõusid palju, nii et me saame hakkama. Peale programmi veedame oma vaba aega Ingli kohvikus ja siin tehakse Pillistvere kõige paremaid burgereid. Õhtuti kuulame me siis kõik koos siin Jäpe raadiot, kus tehakse väga palju nalja ja räägitakse erinevatel teemadel. Ma istun siin praegu Ingli kohviku juhatajaga ja ma tahaksin teada, mis on burgeri saladus. Kuna see on saladus, siis ilmselgelt ma ei saa seda välja rääkida, kuid saladus katte all, rõhutan katte all, võin mõelda, et seal on peotäis armastust. Kas burgeri tegemisest koppa ette ei viska? Koppa ette ei viska, aga sahk on küll ees. Mis on teie toidu sees see, mis paneb meid jumalat kuulama? Ilmselt see hästi detailne salati krõmpsumine meie hamba all. Nii et kui te satute Pillistvere suvel, siis tulge kindlasti Ingli kohvikusse. Võite meid Instagramis followda suvekohvik_ingel. Aitäh! See kõik, mis te nägite, toimub Jäpel. Tulge ka!